Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 5. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, Yeˍsuˆ geh beuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po paˇ lo huˉ taˍ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ deh taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw yawˇ loꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai tuˬ, Siˉmonˍ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui taˍ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ ve hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ, nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, ngaˇ geh maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ tzuhꞈ paˇ neˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo yawˇ boˆ sheˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Siˉmonˍ leh yawˇ geh chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ geh teˇ geh kanˉ te ve yawˇ ve awˬ chawˇ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ htawˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ deh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yawˇ venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ sheˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ sheh che leh, yawˇ htaꞈ htawˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Daꞈ la kehˬ la-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hto piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ k'ai leh, paw hkuˇ htaꞈ nawˬ awˬ to ca maw piˇ-oˆ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, nawˬ daꞈ la kehˬ la peuˬ ve awˬ pon, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e tanˇ tuˬ ca tanˇ piˇ-oˆ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ lawn leuˉ leh teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve pa taw, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, hpawnˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le lo chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la leh mui taˍ ve yoˬ. Naˬ ve chaw hui htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ chehˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ veu laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yuˬ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ tuˬ yawˇ hui ca ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yuˬ loꞈ e tuˬ, Yawˇ hui yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ ve teˇ yanˇ, yehˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui taˆ e leh, beh taˍ ve htaꞈ hpaˆ pawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw naˬ oˇ ve leh yawˇ zuhꞈ taˍ ve kuiˬ htaꞈ chaw chi ma ve awˬ k'aw ji lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ hpehˇ yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma te chi hk'e dawˇ chehˇ ve le. Tawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ sha le. Nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha laˇ. Maˇ heˆ k'o, Tu leh yaꞈ k'aw toˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Tu-oˆ, nawˬ ve kuiˬ htaꞈ taˆ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ tu leh, yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ htaꞈ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ tawˆ k'ai leh, Leˍviˆ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, tu leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Leˍviˆ lehˬ yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ maˇ yawˇ hui geh teˇ geh hpui lawˇ paˇ lo mui caˇ chehˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ca bui ca hk'aiˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh venˇbaˆ yaˇ hui geh hk'a geh hti caˇ hti dawˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui teˇ hkui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ lehˬ, hkehˉ caˇ la ve chaw hui geh chehˇ htaˇ, nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ ce piˇ lawˬ g'a tuˬ leh laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ htaꞈ hkehˉ caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ geh yuˬ hpaˆ piˇ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˇ tuˬ ce tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ piˇ ve, Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ teˇ hk'oˆ awˬ hk'aw lo teˇ peˆ tzuhꞈ sheˍ leh, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ a shu kaꞈ maˇ nehˉ jaw. Oˇ hk'e nehˉ ve k'o, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ tzuhꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ ve hpa peˆ lehˬ, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ a shu kaꞈ maˇ keu jaw. Oˇ hk'e keu ve k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ lehˬ, shaˍ guiˬ htuˉ pui htaꞈ te hkoˇ ve pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ sheˆ leh shaˍ guiˬ htuˉ pui htawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ piˍ htaꞈ dawˬ peuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ htaꞈ maˇ dawˬ gaˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ piˍ lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ.